Merhaba, Blok Canavarları kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba, ikinci videomuzla karşınızdayız. Bu videomuzda sizler için şömine bacalı bir ev yaptık. Yine hiçbir referans kullanmadan sadece mikro bloklar ile. Artan parçalar ile köpekli kızak ve ağaç yaptık. İlerleyen videolarda köpekli kızağın yapımını da göreceksiniz. Haydi başlayalım.
Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.